og velkomin á sýninguna mína Ilmur landslags í Norr-Ellefu á vegum Listlands. Ég heiti Lilja Birgisdóttir og ég er listakona og ljósmyndari og bakgrunnur minn er að ég sem sagt lærði ljósmyndun við Konunglega listaháskólann í Hollandi og myndlist í Listaháskóla Íslands. Ef ekki kynna. Ég er búin að vera mjög upptekin af íslensku flórunni undanfarið og það gæti komið til af því að ég sem sagt annað svona mikið passionverkefni hjá mér er fjölskyldufyrirtækið Fissir sem er ilmgerð og við erum mikið að vinna með íslenskan ilmheim, þannig að þessum er ég mikið með augun á náttúrunni. En á þessari sýningu þá er ég mikið að fókusa á blóm sem eru þekkt fyrir sérstæðan ilmsinn eða mikinn ilm. Og gaman að segja frá hvernig ég vinn sýninguna að verkin. Að þá ég vann þetta sem sagt með hirti sem er yfir grasagarðinu og hann hjálpaði mér mikið með bara leiðsögn og fræðslu um íslensku flóruna. Og ég sem sagt vann þetta mikið samstarf við þau og þá sem sagt týndi ég blómin og byrjaði því að mynda þau. Og ég er að vinna alveg upp á gamla mátan, þannig ég er bara að nota náttúrulega lýsingu og filmu ljósmyndina. Og því ég var búin að mynda blómin, þá tók ég sagt ilmsterka part blómsins, hvort það sé blómaklumparnir eða laufin, og bjó til ilm og svona kannski gamla mátan. Þannig að það var ég bara með sem sagt það bara heitir ethanol, bara 99% sterkt alkóhol sem maður setur bara blómin inn í og lætur bíða og þá extraktast ilmurinn úr blómunum í áfengið. Já, þannig að þetta er sem sagt ilmur sýningarinnar sem að kemur það úr blómunum á sýningunni. Og það var ótrúlega skemmtilegt þegar ég var að vinna þetta, þá var ekki bara ilmurinn sem að extraktaðist í áfengið, heldur líka liturinn. Það var miklu sterkir litir. Þannig að ég var að þefa. Ég var bara mjög svona ferskur og léttur blóma ilmur. En það er einmitt svona gaman að vinna þessa sýningu því að efniviðurinn blómin alltaf svo daldið fragile. Það er bara svona ákveðin tímarammi sem ég hef til að vinna þetta sem er rétt yfir sumartíma. En já, mér langaði síðan að segja ykkur að svo fór ég sem sagt með þessa myndir í myrkraherbergi og framkallaði þær á gamla mátan og gerði það í samstarfi ljósmyndasafn Reykjavíkur. Þannig að það var rosa mikið heiður að vera þar. Og svo sjáum við að ég er sem sagt búin að mála lit inn á blómin. Og þetta eru sem sagt svona gamaldags svona ljósmynda litir. Þetta er olíumáling og sem ég er búin að safna í bara síðustu 25 árin. Og og sem sagt hvert blóm fær lit eftir hvernig það ilmar, svona mín upplifun af blóminu, hvernig mér finnst það lykta. Þannig eins og þetta þetta er mjög svona sjaldgæf tegund af myrtu sem að ilmar og bragðast alveg svo appelsína. Þannig að þess vegna fær hún þennan appelsökuna tón til að svona sem passar ilminum. Og mér finnst rosalega gaman að gefa þessum blómum þetta pláss af því að það kemur eitthvað allt annað engul og maður fær svona annað perspektíf á þær og ég hugsa deila sem bara svona portrettmyndir, þannig að gefa þeim þetta plattform. Og rósin, þessi rós var með alveg dásanan ilm, svo hlýjan, þannig að hún fekk hann allir bleika lit. Og alveg eins og ég er að extrakta ilminn úr plöntunum, þá er ég að extrakta litina úr sólarlaginu. Og þetta er sem sagt mjög episk litrík sólarlög sem að ég mynda með sjálfgætri filmu og þá
hverfa litirnir. En svo er ég með sem sagt hérna digital litapalettun undir og kemur svona skemmtileg kontrast hérna. Filman fær alveg virkilega að njóta sín í sínum hráleika og hérna graininess og hérna á móti hérna clean digital litapalettunni. Og hugmyndir reyna bara svona, einmitt, bara svona áhugavert að hérna að því maður sé hlutin alltaf eins og þeir eru að hérna með því að taka eitthvað í burtu þá breytist hérna sýnum hans og svo kannski svona hugmyndin er að hérna þú þarft að fylla sjálfur í eðinur